qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Telah bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bermula menuntut ilmu itu wajib atas setiap orang muslim. Dalam riwayat wa muslimah, muslim kan untuk laki-laki, muslimah perempuan. Jadi semuaan mukallaf baik laki ataupun perempuan wajib menuntut ilmu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan bersabda oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan, barang siapa menjalani akan sebuah jalan, yaltamisu fihi ilman, mencari ia padanya, pada jalan itu, ilman akan ilmu. Jadi inya berjalan tujuannya hendak menuntut ilmu. Nah, napa balasannya? Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah, niscaya mempermudah oleh Allah baginya akan suatu jalan kepada surga. Rasulullah Muhammad Abdullah sallallahu alaihi wasallam, salam ya muslim kullu sahabah qurab ta'at muslimin wa thumma ila arwahi min mashayikhina wa muallimina isnadina khususan ila رحمه الله كتب في الدرس الأحمد والشاطري أحمد بن زين الحبشي وأصولهم وفروعهم متسبين للتعليق أجمعين. إن الله يعلي درجاته في الجنة ينفعنا بهم ويعين علينا بركاتهم وسرارهم وغارهم وعليهم في الدنيا والآخرة. وحمدنا والديكم وأمواتنا والمسلمين. سألنا الله يفتح علينا وعليكم العارفين، يفقهنا في الدين، يعلمنا التأويل ويهدينا إلى سواء السبيل. رزقنا الفهم العمل بما علمنا وعلمنا بما لم نعلم. جامع الشامل الخيرات الدنيا والآخرة، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير، النفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. Bab setelah at-timah ini judulnya al-musabaqah. Cuma kita kadang membaca kata per katanya, insyaallah akan ulun ringkasakan aja kayak itu karena pembahasan yang ada di dalam kitab fiqih yang berkaitan dengan musabaqah itu berbeda lawan musabaqah yang kita kenal, ya kah? Musabaqah itu kan yang kita ketahui yaitu perlombaan, dan perlombaan yang dimaksud di dalam kitab fiqih yaitu perlombaan yang berkaitan dengan peperangan, yang berkaitan untuk menunjang peperangan. Karena itu ya kak, yang masuk di bab musabaqah ini yaitu lomba panah. Nah, lomba panah, kemudian lomba mengendarai binatang-binatang tunggangan perang seperti kuda, onta, dan bighal. Jadi bighal ini keledai yang campuran daripada apa semalam antara keledai dan kuda, lalu lahirlah hewan yang ngarannya bighal. Nah,
Jadi hanya ada pada 2 jenis perlombaan aja yang disebutkan di dalam kitab fiqih, yaitu jenis perlombaan panah dan jenis perlombaan mengendarai binatang-binatang yang dibawa perang di zaman dahulu. Nah ini lebih berkaitan lawan olahraga, nah ya kan, pon kah kan olahraga nasional. Nah ini cocok lawan musabaqah yang ada di mana, di dalam kitab. Itu pun kada semuaan cabang perlombaan, hanya khusus yang berkaitan dengan peperangan. Nah ambapang musabaqah nang ada di wadah kita dengan berbagai lombanya, ya kah? Ada musabaqah nang bahari, musabaqah tilawatil Quran, ya kah? Kemudian berkembang ada musabaqah qiraatul kutub, macam-macam. Nah itu napa hukumnya? Nah, tentu secara tekstual kadada disebut di dalam kitab-kitab bahari, kadada. Tetapi ya kah, selama musabaqah yang ada tersebut tidak mengandung unsur judi, maka diperbolehkan. Ya kah, tidak mengandung unsur judi. Masalah musabaqah yang ada di zaman kita sekarang, ada ulama-ulama yang hidup di zaman sekarang, ulama kontemporer dalam bahasa ya kah fikihnya, ulama yang hidup di zaman sekarang, ulama muasir. Mereka membuat kitab khusus berkaitan dengan musabaqah yang ada. Intinya, dobitnya, selama ya kah musabaqah yang ada ini tidak mengandung unsur judi, maka diperbolehkan. Ya kah? Nang kayak apa? Kada mengandung unsur judi, bahwa di situ bahwa hadiahnya tidak diambil dan dipungut dari duit peserta. Kenapa? Karena apabila hadiahnya dipungut dari duit peserta, ya kah? Apabila dipungut dari duit peserta, maka di situ mengandung unsur judi. Karena kada seberataan peserta itu menang, ada yang menang, ada yang kalah. Nah, kayak itu kalau perjudian itu antara menang lawan kalah. Nah, embabang kayak apa biar kada masuk dalam ranah judi, ya dicariakan sponsor, ya yang mana duit tadi yang bagusnya teh jaga kawa dari sponsor berataan. Lamun misalnya kada mencukupi, sponsor dipungut biaya sedikit daripada peserta, kemudian nang penting ada orang ketiga di mana dalam sumbang hadiah tersebut, maka keluarlah dari perjudian. Nah, itu secara garis besar. Nah itu aja tah. Lalu berkaitan lawan bab napa musabaqah, kita baca juga ini kada relate lawan musabaqah yang ada di wadah kita sekarang. Nah, ini musabaqah napa aja tadi lah, musabaqah napa aja, baik 17 Agustusan kah napakah, hindarilah napa di situ perjudian dengan memungut dari peserta aja, tapi carilah orang ketiga yang mensponsori hadiah tersebut untuk mengeluarkan unsur qimar judi. Nah, ini musabaqah. Amun seandainya masalah nang lain tak, ya kah, seperti misalnya di time zone ya, ada kalau nang permainan nang mencapit-capit nih toh, apa hukumnya? Jelas saja judi, ya kah? Karena ikam mengorbankan koin, yang mana koin tersebut ikam gunakan untuk mencapit barang tersebut bisa ikam dapat, bisa kada dapat, maka hukumnya kada boleh, haram, ya kah? Masuk judi itu. Sama aja misalnya di pasar-pasar misalnya melempar bola,
lamun tekan barangnya jar barang apa misalnya dapat amunnya misalnya melenceng kada dapat judi juga kada boleh juga. Pokoknya ada mengandung unsur bisa menang, bisa kalah, bisa untung, bisa rugi, itu judi. Nah, kan diperbolehkan. Nah, langsung aja kita loncati masalah musabaqah ini dengan masalah bab nang hanyar, yaitu masalah sumpah. Nah, al-aiman. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Kita loncat satu bab napa al-aiman. Al-aiman itu jam'u yamin. Jadi lafaz aiman itu adalah jamak dari yamin. Asluha lughatan, asalnya pada bahasa al-yadul yumna, tangan kanan. Jadi yamin bahasa kitanya tangan kanan asalnya minta. Tsumma utliqat 'alal halifi, kemudian digunakan atas sumpah. Atas sumpah. Nah, ini bab penting, ya kah? Agar kita mengetahui apa itu sumpah dan apa akibat daripada sumpah, konsekuensi daripada sumpah, sehingga kita mun hendak bepender baapik, ya, karena amunnya orang bersumpah kena ada yang namanya kafarah. Nah, kafarahnya kena ada di belakang sini. Nah, itu pada bahasa mutlak sumpah. Wa syara'an, dan pada syara' atau pada fiqih, tahqiqu amrin muhtamal bilafdhin makhsus. Muhtamal mesti muhtamil, yani menegaskan perkara yang berkemungkinan. Jadi mungkin terjadi, mungkin kada terjadi, lalu ditegaskannya dengan sumpah bilafdhin makhsus, dengan lafaz khusus, lafaz tertentu, maka itu dingarani sumpah. Napa lapasnya kena di sini disebutkan siden bahwa di antara lafaz atau di antara lafaz sumpah harus bersumpah dengan nama Allah Ta'ala atau salah satu sifat daripada sifat-sifat Allah Ta'ala. Nah, kena ada disebutkan di sini. Nah, jadi intinya sumpah ini datang pada perkara yang jais, boleh kejadian, boleh kada. Sehingga kalau seandainya inya bersumpah pada perkara yang wajib pada adat, itu kada dengarani sumpah. Contoh, demi Allah kena aku akan mati. Berataan orang mati. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Seberataan jiwa itu merasakan maut, kematian. Nah, dihitung sumpah kah? Ada. Kenapa? Karena perkaranya itu pasti terjadi. Atau misalnya demi Allah aku kada naik ke atas langit. Memang secara hukum adat kan ada orang naik ke atas langit. Mau dihitung sumpah kah? Ada. Ada itu di bawah tuh, nah, wa kharaja bihi ghairuhu wa huwal wajibul adi fala tan'aqidu fihi al-yaminu itsbatan wa nafyan. Maka tidak sah, ya kah? Tidak sah padanya sumpah, baik pada menetapkan dan pada menafikan. Menetapkan tadi demi Allah aku akan mati, menafikan demi Allah aku kada naik ke atas langit. Itu kada dihitung sumpah. Menyenang ke itu bang, inya bersumpah dengan sesuatu yang mustahil. Contoh, tadi kan demi Allah aku kada naik ke atas langit ya. Meneng ini bang, demi Allah aku naik ke atas langit. Ini ada aja manusia yang meigau kayak Mama Gupron, ya kah? Memenderi malaikat Jibril kah? Memender lawan samud kah? Lalu inya ucap misalnya demi Allah aku naik ke atas langit. Napa sumpahnya gini napa? Sumpah kalimatnya ini napa dulu kalimatnya ini dihitung sumpah, dan inya situs ini wajib bayar kafarah. Kenapa? Karena mustahil pada akal, mustahil pada adat. Karena itu gawian mustahil pada adat. Nah isi deh
Wa ammal mustahilu 'adatan fatan'aqidu fihi itsbatan wa nafyan. Dan adapun yang mustahil pada adat, maka sah padanya, sah sumpah padanya, baik pada menetapkan dan menafikan. Atau minta jinya bocap, demi Allah aku kada bakalan mati. Nah, ini mustahil pada adat, beratan orang mati sepanjang-panjangnya umur, mati ujungnya. Nah, ucapan semacam ini kalau diucapkan itu apa? Itu dihitung sumpah dan langsung situ sini wajib bayar kafarah. Nah, jadi hati-hati juga kita berucap kalau pang anu jar, ya kada bakalan kawa juga, kada bakalan terjadi juga jar, kada apa-apa aja. Sekalinya dihitung sumpah dan wajib bayar kafarah. Nah, sumpah kembali kepada lafaz pertama. Sumpah itu menegaskan, berarti berniat ya lah, menegaskan perkara yang mungkin terjadi, mungkin kada. Sehingga ada bahagian sumpah nang lain ngarannya lagwul yamin, sumpah sia-sia, nang biasanya terjadi keluar dari mulut ami-amian atau orang nang sekolah di sekolah Arab, sekolah bahasa Arab. Ini memang watak orang Arab itu nyaman benar mau obral wallah, demi Allah, wallah, nyaman benar mau obral. Nah itu nengarannya bahasa Arabnya lagwul yamin. Ya kah, inya itu bapandernya itu ya memang sekenanya, bukan inya bermaksud sumpah. Nah, lagwul yamin ini apakah wajib bayar kafarah atau kada wajib? Dalam Al-Qur'an, la yu'akhidhukumullahu billagwi fi aimanikum. Allah tidak menghukum kalian dengan sumpah lagu, sumpah nang sia-sia. Walaki yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum, tetapi Allah menghukum kalian dengan apa yang ada di dalam hati kalian. Nah, artinya sumpah ini perlu niat, istilah memang hendak bersumpah, sehingga kalau seandainya orang maobral kata sumpah, maka sumpahnya itu tidak dihitung, ngarannya lagwul yamin. Nah, napa gerang lagwul yamin ini jar bi an sabaqa lisanuhu ila ma lam yaqsidhu biha, dengan bahwa terpeleset lidahnya kepada sesuatu yang tidak ia maksudkan dengannya, au ila lafziha, atau kepada lafaznya. Ya tadi ini mudah benar terucap dari lisan orang Arab atau orang yang bergaul lawan orang Arab atau orang yang sekolah di sekolahan yang khusus bahasa Arab. Biasanya sehari-hari itu kalimat wallah itu nyaman banget ucap. Wallah naya benar kayak hendak mentaukid gitu kah, cuma kada beristilah kada. Nah itu lagwulnya. Tapi kada baik juga mau obral apa sumpah itu kada baik. Jangan dibiasakan sedikit-sedikit wallah, sedikit-sedikit wallah. Khususnya bebuhan pondokan atau apa misalnya hanya belajar bahasa Arab lalu rasa keren bu wallah jal ya kah, ada jalnya ulang-ulangnya. Jal itu rijal artinya, wallah jal ya. Rijal itu laki-laki. Ini hanya dirasakan oleh orang yang belajar bahasa Arab biasanya itu tak. Itu hati-hati. Nah, arkanul yamin, rukun-rukun sumpah. Yang pertama dulu lah, kita perlu membedakan antara sumpah dan janji. Antara sumpah dan janji. Kalau sumpah itu didahului oleh asma atau sifat Allah Ta'ala, demi Allah, demi Ar-Rahman, demi Ar-Rahim, itu apa? Itu sumpah. Sumpah ini ada konsekuensinya lamun kada ditepati bayar kafarah. Tetapi kalau sekedar janji ini iyakah
menepatinya hukumnya sunnah. Janji itu sunnah aja, menepatinya dalam madhab kita, madhab Syafi'i. Bahkan kalau seandainya janjinya itu berkaitan lawan duit, contoh orang bepadah lawan nang kawannya misalnya, ini najar aku ada bisi tanah aja lah, nya kada beakat napa-napa, tawar-tawarakan aja kena jar kena aku berjanji kena aja, aku bari ikam misalnya jar berapa persen misalnya, berjanji bener aja kada beakat, wakil kada apa kada, atau ijarah kah, menyewa orang itu untuk memayuakan, atau jualah kah, barang lain apakah ini kada berjanji bener aja lah, itu kan itu kada lazim tuh tak, biar berkaitan lawan harta. Kena lah ikam lajar kena jar aku berjanji kena jar kena kutulakakan ikam umroh aja, aku berjanji kena lah jar kena punya payu tanahku kena jar aku bari ikam duit 5 juta 10 juta, ingat lidah kada betulak nang dijanji ini, ingat pada ila yaumil qiyamah gitu ya kah. Nah, napa hukum menepati janji itu hukumnya sunnah, kada kau dituntut. Beda lawan sumpah, lamun sumpah napa ada konsekuensinya, bayar kafarah lamun inya melanggar. Walaupun dalam madhab Imam Malik ya kah, apabila janji itu berkaitan dengan apa, dengan harta, maka menepatinya hukumnya wajib. Nah, jadi memang menurut madhab kita hukumnya sunnah, tapi amun dalam madhab nang lain ada namadakan wajib. Jadi kita punya hendak berjanji lawan orang, hati-hati khususnya punya bepada hendak memberi orang. Nah, karena itu berkaitan lawan harta, dan ada sebahagian imam nang madhakan hukumnya apa, wajib, hukumnya wajib. Nah, itu tadi lidah tak bertulang, nyaman benar mau umbar janji, tapi punya sudah kejadian macam-macam aja lalu hilang ingatan aja lalu, ini sunnah aja. Nah, arkanul yamin arba'atun. Nah, rukun-rukun sumpah di sini ada 4. Yang pertama halifun, orang yang bersumpah. Wa mahlufun bihi, dan lapas yang digunakan bersumpah. Nang wallahnya itu nah, itu mahluf bih. Wa mahlufun alaih, dan yang disumpahkan atasnya. Bersumpah napa misalnya hendak anu mahluf alaih. Yang keempat sighah, lafaznya. Syurutul halif, syarat orang yang bersumpah arba'atun, 4. Yang pertama at-taqlib, mukallab, maka kada sah sumpah daripada orang nang kada mukallab. Mukallab tu balik berakal, munnya kananakan bersumpah kada diasik. Kalau bang kananakan bersumpah pas waktu Tuhan diingatakan pas inya sugih ikam dulu waktu ikam kananakannya ada bersumpah lu nako sumpah kananakan kada diasik. Kayak itu juga sumpah orang gila tuh seranyaunya meranyaunya kada sah sumpahnya. Senada lawan orang nang apa, orang yang gila, yaitu orang yang kehilangan akal, seperti orang yang tidur atau orang yang dihipnotis. Bisa ilmu dihipnotisnya ayo bersumpah aja, direkamnya kenapa bangun deh, dimanfaatkannya misalnya kada sah. Kenapa? Kada ba'akan. Kemudian syarat yang kedua wal ikhtiyar, sukarela, wal ikhtiyar. Nah, jadi munnya ada orang dipaksa bersumpah kada sah, ayolah kasih bersumpah aja kada sah, dipaksa. Kemudian wanutku, dan berbicara, maka kada sah sumpah orang yang bisuk kalau seandainya isyaratnya itu kada dapat dipahami. Tetapi kalau seandainya orang bisu tersebut dapat dipahami isyaratnya, karena ini ada orang sekolah bahasa isyarat, maka bahasa isyarat ini jadi bahasa yang mudah dipahami sekarang lah.
Nah, maka lalunya bersumpah dengan bahasa isyarat sah. Nah, tapi punya orangnya bisa aja berbicara lalunya bersumpah pakai isyarat kada sah. Kemudian wal qasdu dan niat, sehingga orang yang keceplosan bersumpah tadi kada apa, kada dianggap bersumpah. Nah, minta. Kemudian pulang syarat lapas yang diucapkan ketika bersumpah. Nah, syurutul mahlufi bihi kaunuhu isman min asma'ihi ta'ala. Syarat lapas yang disumpahkan yaitu keadaannya nama daripada nama-nama Allah Ta'ala, au sifatan min sifatihi, atau salah satu sifat daripada sifat-sifatnya. Sehingga kalau seandainya ada orang bersumpah dengan nama abahnya, demi abah mamaku, ayakah? Apakah dihitung sumpah? Kan dihitung sumpah. Karena syarat lapas yang digunakan untuk bersumpah harus memakai nama atau salah satu dari nama Allah Ta'ala yang 99, atau misalnya dengan salah satu sifat daripada sifat-sifat Allah Ta'ala. Sifat Allah Ta'ala 20 ya Allah. Nah, demi Allah yang bersifat maha kuasa wa qadir, ya kan, wa murid misalnya. Baik. Nah, itu pun juga di sini dibagi, Bang. Maksud nama dan sifat Allah Ta'ala itu apakah semuanya itu menghasilkan sumpah atau kada? Tergantung dia pulang. Amunnya khusus namanya itu gasan Allah, maka itu pasti menjadi sumpah, walaupun ini kada bepadah aku kada berniat bersumpah ya. Seperti lafaz Allah ya kala, itu nama Allah Ta'ala itu pasti gasan tertuju kepada Allah Ta'ala, maka ada kau diselewengakan. Beda kalau seandainya iyakah sifat Allah Ta'ala ini digunakan juga pada makhluk, digunakan pada makhluk. Nah, seperti misalnya sugih itu kan bahasa Arab ghani. Ghani itu salah satu asmaul husna ya kalau al-ghani. Tetapi kalimat ghani ini ya kah, orang sugih tadi digunakan juga pada makhluk. Nah, lalu ada orang bersumpah demi al-ghani yang maha kaya, apakah itu dihitung sumpah atau kada? Nah, ini seberataan ada penjabarannya di dalam apa? Di dalam kitab, di dalam ta'liq. Kita baca sebuting-sebuting kada mayu waktunya. Ya kan? Nah, jadi kita secara umum aja bahwa amunnya hendak bersumpah memakai salah satu nama Allah atau sifat sidin, hanya dihitung sumpah. Amun seandainya di luar daripada itu, ya tadi demi ibu bapak, biar ibu bapaknya nang diulahnya sumpah, maka apa? Kada dihitung sumpah. Bapang hukumnya napa itu? Hukumnya makruh. Makruh bersumpah atas nama selain Allah Ta'ala, makruh. Nah, tapi amun seandainya inya menta'zim makhluk, ya kayaknya sumpah ini kan sesuatu yang diagungkan ya. Kalau orang bersumpah tuh karena sesuatu tuh berharga dalam dirinya, demi ayah dan bapak, demi ibu dan bapak, ya kan, dengan demi ibu dan bapak. Kenapa ini bersumpah atas nama ibu dan bapaknya? Karena ibu dan bapaknya itu agung di sisinya. Orang bersumpah tuh pasti dengan sesuatu yang besar. Nah, kalau seandainya orang yang bersumpah dengan ibu dan bapak atau dengan lainnya, i'tiqadnya mengagungkan seperti mengagungkan Allah Ta'ala, hukumnya haram. Jadi dari segi i'tiqad membedakan. Seandainya sekedar bersumpah bener aja nang itu hukumnya makruh. Tapi kalau seandainya mengiktikadkan bahwa keagungannya setara dengan keagungan Allah, kada dapat orang i'tikad nang kene lah, maka hukumnya haram. Nah, itu kesimpulannya.
Kemudian syarat yang disumpah atau syarat barang yang disumpahkan. Nah, syaratul mahlufi alaihi, syarat barang yang disumpahkan Allah takuna wajiban, bahwa tidak ada ia wajib. Nah, disyaratkan bukan sesuatu yang wajib. Amunnya sesuatu yang wajib, maka kan dihitung sumpah, demi Allah aku hendak sembahyang zuhur. Sembahyang zuhur wajib, kada sumpah. Kemudian huruf sumpah, huruful qasami thalathah, huruf-huruf sumpah 3, al-ba, nabba jar wa tadkhulu 'ala adh-dhahir wal mudmar, wal waw wa takhtassu bil-dhahir, wat ta wa takhtassu bi lafdzil jalalah. Ini berataan maknanya demi, sama jon kita sebutin aja. Maka huruf sumpahnya huruf sumpah Arab waw, ba dan ta. Amunnya sumpah bahasa kita demi, jadi demi. Nah, itu huruf sumpah. Nah, suratul yamin gambaran sumpah, an yaqula Zaidun, bahwa berkata oleh Zaid, wallahi la adkhulan naddar, demi Allah aku akan masuk ke dalam rumah. Atau misalnya wallahi la aquman al-lail, demi Allah aku akan qiyamul lail, beribadah semalaman. Atau bisa juga berucap wallahi la as'adan as-sama, demi Allah aku akan naik ke atas langit. Ini dari 3 gambaran. Iya kah? Ini gambaran aja. Gambaran yang pertama tadi seperti ucapan orang, demi Allah aku akan masuk ke dalam rumah, mewakili setiap sesuatu yang boleh, yang harus. Maka apabila sesuatu itu harus, ya kah, lalu diulah orang menjadi sumpah, maka itu terhitung menjadi sumpah. Lamun dilanggarnya wajib bayar kafarah. Nya berucap demi Allah aku masuk ke dalam rumah, sekalinya kada masuk ke dalam rumah, padahal masuk ke dalam rumah itu mubah aja lah, masuk kada jadi masalah, tapi diulahnya sumpah, demi Allah aku akan masuk ke rumah. Nah, maka ini dihitung sumpah. Apabila inya langgar wajib bayar kafarah. Tetapi napa hukum melanggarnya? Nah, hukum melanggarnya sunnah. Hukum melanggarnya. Hukum melanggarnya itu napa? Makruh. Sunnah kada dilanggar, mintu tah. Yusannu tarku hinfihi. Sunnah kada melanggar. Lamun dilanggar hukumnya makruh. Sebuteng. Atau misalnya inya bersumpah menggawi nang sunnah, demi Allah aku hendak qiyamul lail malam ini, demi Allah aku malam ini hendak sembahyang witir 11 rakaat, demi Allah aku esok hendak sembahyang duha 12 rakaat. Sunnah lah. Nah, apabila sesuatu itu berkaitan dengan sunnah, sumpahnya makruh, inya melanggar, makruh melanggar. Nah, yukrahu hinthuhu. Sebaliknya kalau seandainya orang bersumpah demi Allah aku kada hendak sembahyang duha, ya kah, makruh inya gawi, sunnah inya melanggar. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, ya kan, Sayyidina Abu Bakar pernah Zaidin bersumpah, demi Allah aku kada hendak mengongkasi kemanakanku si bulan. Jadi Sayyidina Abu Bakar ini ada bisi kemanakan Zaidin ini terlibat menuduh Sayyidah Aisyah menyeleweng. Ya kan, mun kada salah ngarannya Mistah ngarannya. Jadi si Mistah ini kemanakan Abu Bakar, berarti bersepupu dengan Sayyidah Aisyah. Sekalinya umpat memadahkan Sayyidah Aisyah ada hubungan yang terlarang lawan salah seorang sahabat, sampai turun ayat Baro'ah yang melepaskan Sayyidah Aisyah dari tuduhan. Lalu Sayyidina Abu Bakar sarik mana, sedangkan kemanakan ini seumur hidup diongkosinya oleh Abu Bakar. Jadi jadi Sayyidina Abu Bakar, demi Allah aku kada hendak lagi mengongkosi kemanakanku Mistah.
Kenapa? Kecewa berat. Anak sidin dituduh. Tuduhannya serius benar. Lalu turun ayat Al-Quran, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati ay yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin falyafu wal yasfahu ala tuhibbuna ay yaghfirallahu lakum wallahu ghafurur rahim. Nah, jadi intinya ujar Allah Ta'ala, janganlah bersumpah orang yang pemurah daripada kalian, ya kah, untuk tidak berinfak, tidak bersodakoh lagi kepada keluarganya. Nah, dari sini lalu Sayyidina Abu Bakar mengiau kemanakan sidin, lalu sidin, aku cabut sumpahku dan aku akan melanjutkan nafkah kepada ikat. Dan lalu jar ulama, nah apabila seandainya ada seseorang bersumpah untuk melakukan sesuatu yang melakukan sesuatu yang tidak baiklah, ya kah, maka sunnah inya melanggar sumpahnya bayar kafarah, sunnah. Nah, apabila orang terlanjur bersumpah lalu inya melanggar, apa akibatnya? Nah ini kelak. Nah di sini banyak orang nang salah paham lawan kafarat sumpah, bahwa kafarat sumpah tuh awalnya inya mukhayyar, ya kan, berupa pilihan, ujungnya bertartib. Jadi minto kita apabila bersumpah lalu melanggar, maka kita diberi tiga pilihan. Ada di dalam kitab, cuma ulun menjelaskan bedahulu dulu. Yang pertama, memerdekakan budak. Oh, ini budak kededa. Yang kedua, memberi makan 10 orang miskin, per orang miskin 1 mud. Yang ketiga, memberi pakaian kepada orang fakir miskin, 10 lembar pakaian. Nah, lamun ketiganya ini kada kawa digawe, berarti apa nih? Betartib ya kalau ujungnya nih. Lamun ketiganya kada kawa digawe, hanya puasa 3 hari. Nang banyak orang salah paham, sakan inya lamun inya bersumpah kada kawa membayar lalu inya melanggar sumpah, sakannya langsung puasa 3 hari. Ini salah paham. Nang sebujurnya, lamun selama inya masih berduit, kawa memberi makan 10 orang miskin, atau kawa memberi 10 lambar pakaian kepada orang miskin, maka ini nang didahuluakan. Kecuali orang ini miskin benar, kada bisi duit, hendak memberi makan orang miskin 10 orang, atau misalnya inya kada bisi pakaian, hanya beralih kepada puasa 3 hari. Nah, ulun pengalaman bahare, ya kan, pengalaman tuh waktu ya zaman jahiliyah itu nah, pernah umpat MTQ ini ada kalau batas umurnya sampai umur sekian, cabang ano sampai umur sekian, cabang ano sampai umur sekian. Bapang bahari KTP, akta, kartu keluarga itu kada sistem digital bahari. Tak tulak kecapek, ulah akta hanyar selesai. Punyinya mau menandatangani, jadi ulun aja bisi akta mau kada salah, mau kada 6-7 lah. Umurnya betuha, tapi situ itu juga bahari zaman jahiliyah bahari. Lagi kada tahu dihukum Allah Ta'ala bahari. Ambah bang, jadi mun registrasi MTQ itu bahari, amunnya tingkat provinsi kita sorongan nang mendaftar tuh misi dilajari, sudah ditatar mulai hotel. Nah kenalah, nah ini berkasnya kenalah jar amunnya seandainya
ditakuni orang macam-macam, jawab aja sesuai yang ada di sini, yang ada di berkas itu. Nah, sakalinya pas sudah sampai di lokasi di luar perkiraan, sakan bayar mengisi aja, bukan bayar berdusta aja berarti sakalinya lawan Al-Quran disumpahnya di atas gitu. Nah iya iya kan, bahwa meyakinakan bahwasanya data yang ada di sini valid bujuran sesuai dengan aslinya. Lalu mau kayak lo andak bepadah kada jadi padakan orang sok suci bener kan ya kan, bapang napa hari untung waktu itu berdua daftar, lakian ada binian ada. Jadi pebinian tadi nyaring suara. Jadi ulun bano, saya berjanji, bersumpah demi Allah bahwa data yang ada di sini, benar-benar asli. Pebinian tadi nyaring bunyi benar-benar asli, ulun benar-benar tidak asli. Bagemet, tapi tidaknya bagemet, benar-benar tidak asli. Mbah keluar sekalinya barataan disumpah waktu itu. Kenapa kaparat biasanya MTQ ini biasanya sebelumnya kada ada bersumpah-sumpah gitu. Cuma dasar muha Tuhan ini ya kan paksa disumpah orang kada yakin. Mbah ulun mendengar dari muka ada yang cabang tafsir, ada yang cabang pahmil Quran, ada cabang orang nabi ilmu dalam sorong kan dasar buat jahiliyah bare. Jadi jar gampang aja kisahnya jar. Kita bayari jar sumpah gini kisahnya lawan puasa tiga. Nah di sini nang jalan. Oh berarti orang ini salah paham. Bahwa kaparat sumpah nito inya kada baalih ke puasa 3 hari kecuali orang ini kada mampu memberi makan orang. Nah, itu pentingnya mengaji itu informasi lengkap. Semalam sudah kita bahas. Ya kan, mun mengaji separuh bangun, separuh mengantuk. Iya nang semalam kubur pengarang Abda Ubes Aqidatul Awam di belakang kubah Datuk Aspul. Napa informasinya separuh-separuh? Itu. Najisiden yalzamul halifu idha hanitha. Lazim oleh orang yang bersumpah apabila ia melanggar an yukaffira bi ahadi thalathati asya, bahwa ia membayar kafarat dengan salah satu 3 macam. Napa aja? Itqi raqabatin mu'minatin, memerdekakan budak yang mukmin, salimatin amma yukhillu bil kasbi, yang selamat daripada sesuatu yang mencacati gawian. Ini kadada juga udah kita sekarang kadada lagi budak. Pilihan kedua, wa it'ami asyarati masakin, dan memberi makan 10 orang miskin. Kulla miskinin muddan, setiap orang miskin 1 mud. Nah 1 mud itu kada sampai seliter, anggap seliter baras. Jadi munnya ada orang melanggar sumpah, bayar kafarahnya jolongi ke 10 orang miskin, per orang miskin 1 liter, anggap beganap minto 10 liter, seliter harga baras 13.000, nah 10 liter 130.000. Atau misalnya wadaf'i asyarati athwab, dan menyerahkan 10 lembar baju, lembar pakaian, lahum, kepada mereka orang-orang miskin, likulli wahidin thawbun, bagi tiap-tiap orang 1 pakaian. Nah maka memberi
orang miskin apa tadi pakaian ini kada mesti harus kau dipakai ya pulang nang penting pakaian kau akan dipakai kadakah misalnya orang dewasa bari pakaian baik soh aja abujuran nang penting pakaian dan pakaian tadi nah di sini nang penting di sini pakaian mimma yusamma kiswah daripada sesuatu yang dinamakan pakaian wala yajibu an yakuna thawbu salihan lil madfu' ilaih tidak wajib bahwa adalah pakaian itu pantas untuk orang yang diberikan fayujzi'u an yudfa'a lirrajuli thawbun shagir maka cukup bahwa diberikan kepada laki-laki dewasa pakaian halus punya bisinya dastar aja pang julung dastar au thawbu mra'atin atau baju perempuan syaratnya kada inya harus memakai yang penting diberi baju kaaksihi seperti apa seperti sebaliknya artinya bisi gamis saja dijulung lawan bebinian boleh kaaksihi ada pang aja baju kada terpakai jar cuma bakas berdarah benar darahnya ini ya kah bakas dipakai gas bajunya tadi bakas dipakai gasan menyembelih nyembelih sapi misalnya hari raya kada sampai cuci lagi bolehkah baju itu dijolong jar boleh menyemutan najis boleh kada masalah menyemutan najis jangan ada masalah tapi diberitahu ini ada najis lamun inya kada mampu memerdekakan budak kada kawa memberi makan 10 orang miskin kada kawa memberi pakaian 10 puting kada kawa lalu orang miskin hanyar puasa fa illam yajid syai'an shoma thalathata ayyam maka jikalau ia tidak menemukan sesuatu dari nang tigang ini shoma thalathata ayyam puasa ia 3 hari puasa 3 hari habis masalah sumpah sekali lagi lah sumpah lawan janji beda jangan disamakan sama aja karena di bab selanjutnya karena ada bab nazar. Nazar ini penting juga nih ya kan banyak orang bernazar tuh pada apa aja nang boleh kena akan kita bahas di minggu depan insyaallah Allah subhanahu wa ta'ala a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Apa sambungannya? Wa as-shaum. Bisa puasa kelak. Berarti habis masalah lah. Bayanglah. Ya. Sebelum kita masuk ke pembahasan puasa nih kitab Risalah Jami'ah membahas tentang puasa. Maka ada suatu pembahasan penting hendak ulun bahas berkaitan lawan sembahyang yaitu sujud sahwi. Sujud sahwi. Jadi kita kena minggu dudi kita baca Risalah Jami'ah, tetapi kita minggu ini dulu karena masih berkaitan lawan sembahyang dan banyak nang kada paham lawan masalah sujud sahwi, maka sujud sahwi akan kita bahas sebagian daripada sujud sahwi. Pertama, sujud sahwi itu apa dan apa sebabnya? Itulah. Jadi sujud sahwi itu adalah sujud yang dikerjakan sebelum salam, setelah tahiyat akhir.
Berapa kali sujudnya? 2 kali sujud. Jadi minta sujud sahwi adalah 2 kali sujud yang dikerjakan sebelum salam dan setelah tahiyat akhir. Jadi tuntungakan tahiyat akhir dulu sampai dum majid bil alamin innaka hamidum majid. Punya ada doa tambahan, baca ya kah? Apa doanya? Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabri wa min adzabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masiihid dajjal. Ya Allah, nah ma'alantu wa ma asraftu wa ma, itu tah untung akan habis nito hanya sujud sebanyak 2 kali. Bacaannya subhana man la yanamu wa la yashu. Maha suci Allah yang tidak pernah yang tidak pernah tidur dan tidak pernah lupa. Subhana man la yanamu wa la yashu. Dengarani sujud sahwi karena kebanyakan sujud sahwi ini disebabkan lupa. Sahwun itu artinya lupa, karena kebanyakan penyebab sujud sahwi gara-gara kada ingat. Walaupun terkadang iyakah sesuatu itu ditinggalkan dengan sengaja, disunnahkan sujud sahwi. Nah, napa aja sebab sujud sahwi? Sebab sujud sahwi ini ada 4. Jadi tonton sudah dalam masalah sujud sahwi lah. Jangan ada yang memaham sujud sahwi itu limbah salam, kada sebelum salam. Limbah tahiyat akhir. Tapi mintu bang misalnya aku nijar ada tegawi penyebab sujud sahwi tapi aku sudah salam, bolehkah aku membuliki sujud sahwi ini? Kadakah lamun kada lawas jedanya boleh dibuliki, asalnya tempatnya di mana? Sebelum salam. Tapi lamun kada ingat tegawi sujud sahwi lalu hendak dibuliki si sujud sahwi ini, lamun kada lawas jedanya boleh dibuliki, iya kah? Tapi ada tapinya. Lamun kita membuliki sujud sahwi maka kita seolah-olah masuk kembali ke dalam sembahyang. Lamun haratan sujud sahwi tadi lalu pian tekantut berelaan sembahyang tadi, keempat rakaatnya game kada ada nilainya, ya kah? Nah jadi sujud sahwi ini inya bagian dari sembahyang. Jadi amun dibuliki tuntung sembahyang misalnya dibuliki sujud sahwi boleh mun kada lawas jedanya, tapi hukumnya hukum sembahyang. Lamun takantut atau misalnya ada yang menjapai misalnya non mahram, segala sesuatu yang membatalkan sembahyang, maka orang ini batal sembahyang. Kada nang sujud sahwinya aja nang batal. Nah, penyebab sujud sahwi ada 4. Yang pertama, meninggalkan sunnah ab'ad. Meninggalkan sunnah ab'ad baik secara sengaja ataupun lupa. Dan sunnah ab'ad iyakah itu sudah kita bahas semalam. Di antaranya iyakah tahiyat awal. Di antaranya kunut. Maka apabila seseorang meninggalkan tahiyat awal, inya dalam keadaan sembahyang sorongon, ya kelak, baik dengan sengaja atau kelupaan, sunnah karena di akhirnya inya sujud sahwi. Kalau sujud sahwi itu khusus kada ingat aja kada, istilah sahjaku kada tahiyat awal lillahi ta'ala, istilahnya besing haja meninggal tahiyat awal tetap inya sunnah sujud sahwi. Nangka itu juga kunut sing haja kah meninggal, kada sing haja kah maka apa? Sunnah sujud sahwi. 6.
Jelaslah ya. Tapi tadi pada ketika inya sendirian lah, lamun inya posisinya menjadi apa? Menjadi makmum, lalu si imam kada ingat tahiyat awal, ya kah? Umpati aja si imam. Kedua sebab bisa nak tahiyat awal. Tapi jar sunnah lagi susah wija. Nah, kelupaan kita di saat kita menjadi makmum ditanggung oleh imam. Lamun imamnya sujud sahwi gitu, sujud sahwi. Lamun imamnya kada sujud sahwi, ditanggung imam. Kada perlu kita sujud sahwi. Nah. Jadi kelupaan makmum ditanggung oleh kelupaan imam ditanggung oleh hadang. Ini termasuk kelupaan siapa nih? Kelupaan imam kelupaan ya. Amunnya kelupaan imam mintunah. Nah, amun kelupaan imam itu ditanggung bersama mintunah. Kelupaan imam ditanggung. Jadi amun seandainya si imam kada ingat sujud sahwi, padahal inya meninggalkan tahiyat awal, maka kita punya tanggung jawab untuk sujud sahwi. Nah itu tah. Yalah. Kenapa? Karena lupanya imam ditanggung bersama. Tetapi kalau lupanya makmum ditanggung imam. Kelupaannya makmum ditanggung imam. Nah, home, baik. Ini penyebab sujud sahwi nang pertama. Nang kedua sujud sahwi ini, yaitu sebabnya mengerjakan sesuatu yang kalau dikerjakan secara sengaja niscaya membatalkan sembahyang. Tapi gara-gara inya kada ingat, kada batal sembahyangnya. Nah, pada kasus ini sunnah sujud sahwi. Contoh, orang sembahyang zuhur berapa rakaat harusnya? 4 rakaat. Sakalinya inya kada ingat tang ada mengunyur aja, naik ke rakaat kelima. Bah sudah membaca Fatihah, sudah ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Sakalinya ingat astagfirullahaladzim, 4 rakaat sudah. Ini rakaat kelima ini. Nah, apa inya lakukan? Nang inya lakukan segera duduk tahiyat. Jangan dilanjut, mau dilanjutkan batal. Biar dia tanggung sudah aja bahadiah lon Tuhan. Sarakaat. Bahadiah lon Tuhan. Sarakaat lah. Ada jangan bisa-bisa. Mbabang napa? Langsung duduk tahiyat akhir. Dan inya sebelum salam sunnah sujud sahwi 2 kali sujud. Kenapa jadi sunnah sujud sahwi? Karena menambah sarakaat jakanya sing haja batal. Jakanya sing haja batal. Tapi jakanya sing haja lupa. Lalu ditambahnya tadi, ya kan? Nah, maka nito menyunnahkan inya sujud sahwi. Nah, paham lah? Nah itu jar ulama apa? Fi'lu ma yubtilu amduhu. Nah, mengerjakan sesuatu yang membatalkan oleh sing hajanya. Nah, di Yaqut ada dibahas nah masalah sujud sahwi. Baik. 2 lagi nah. Nang ketiga nyampet tadi. Nang ketiga sebab sujud sahwi memindah rukun qauli kepada selain tempatnya.
Ini bisa kejadian orang sembahyang mangalamun, ya kah? Orang sembahyang mangalamun. Jadi mbah napa? Mbah seharusnya tah inya naik rakaat, ini seharusnya tahiyat awal, ya kah? Sekalinya, ya kah? Di tahiyat awal itu seharusnya tahiyat awal. Dang dulu dah. Sekalinya duduknya pas saja sudahnya, badannya ini refleks ya ini sudah harusnya tahiyat awal duduknya. Sekalinya muntungnya baca Fatihah, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Rahmanirrahim, Maliki yaumiddin. Tangannya mintun nah. Tapi muntungnya membaca Fatihah. Mangalamun tingkat dewa. Ini memang nang paling nyaman itu, ya kah? Mengalamun yang paling nyaman tuh di dua tempat aja, di dalam WC lawan rahatan sembahyang. Ini tuh terbuka berataan putuh masuk situ. Nang banda nang kada ingat napa aja tah ingat, ya kan di WC mensorong tah misalnya bingung mikirkan di mana mandak barang atau apa, dua aja pilihannya, masuk dalam WC atau wudu sembahyang 2 rakaat. Ingat tuh, memang alamun kayak itu nah, badan ini refleks tapi muntungnya Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, Rahmanirrahim, Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa astagfirullah jan. Tahiyat solongnya tahiyat awal. Nah ini orang ini memindah rukun qauli kepada selain tempatnya. Ini kena munyinya sebelum salam sunnah sujud sahwi lah. Berapa sudah? Pertama meninggalkan sunnah ab'ad, nang kedua mengerjakan sesuatu nang sakiranya inya gawi sing hajatah batal, tapi inya kelupaan kada batal sembahyangnya, tapi inya sunnah sujud sahwi. Nang ketiga memindah rukun qauli kepada selain tempat, ya. Tapi bedakan memindah rukun qauli ini lawan berdoa. Ini ada semalam ada betakon non ulun guru aja apa anus unang sujud terakhir itu jar biasanya ya kalah berdoa membaca ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Itu sunnah lah sujud sahwi jam memindah rukun qauli kalau aja ihdinas siratal mustaqim Fatihah kalau kadang-kadang kayak itu kada memindah rukun qauli di sini amun seandainya amunnya seandainya apa diniatakannya baca Fatihah misalnya, tapi amun seandainya inya niatnya doa nggak ada apa-apa. Nah kemudian nang keempat lah menggawi rukun PLI serta berkemungkinan itu tambahan. Nah sunnah juan apa? Sujud sahwi. Contoh sembahyang 4 rakaat zuhur, sekalinya ragu-ragu 3 kah 4 kah 3 kah 4 kah, apa yang diambil? 3. Ambah bang, amun seandainya inya tambah sarakaat, nah maka sebelum inya sujud sunnah sujud sahwi. Kenapa? Karena itu rakaat nang keempat itu berkemungkinan rakaat tambahan. 3 ke 4 kah 3 ke 4 kah, ambil berapa? 3 tambahi 1, karena itu nang lebih hati-hati. Apabila kita ragu-ragu nang banyak kah nang dikit kah di sembahyang nih, ambil apa nang sedikit. Khusus di ibadat sembahyang kita kan nyucuk pentol jangan nang 10 kah 5 kah 10 kah 5 kah 15 bahadiah lontong pentol. Ini kada dipikir ingat jar sorong jar ya kah, ambil nang sedikit lain terus di ibadat. Nah jadi napa nih? Nah sebab nang keempat menggawi rukun pele
serta berkemungkinan tambahan, maka itu sunnah sujud sahwi. Inilah 4 sebab sujud sahwi. Ini kalau kita sembahyang sendirian. Tapi kalau seandainya kita sembahyang berimaman tadi yang kayak itu tak. Amun imam sujud, umpat jo sujud. Jangan model kayak gaya mau oper nih toh. Seorang rasa kada merasa melakukan kesalahan aja. Ya kan, 4 sebab sujud sahwi ini sudah, ya kah, rasa kada tegawi biasanya. Jadi biasanya seorang menghadang aja lawan imam. Oh, kada kawa. Lamun imam sujud sahwi, tahukah kita, kada tahukah sebabnya, wajib kita membaca. Karena di antara syarat sah berjamaah, bahwasanya kita tidak menyalahi imam pada sunnah yang buruk menyalahinya, ya kan? Ini ada sunnah nang di dalam fikih itu dianggap amunnya kita menyalahi imam di situ dianggap buruk, kada cocok. Ini orang tadi luar sembahyang melihat dapat jar seikung sujud, seikung begana, kada rukun antara makmum dan imam. Nah maka apabila imam tahlah sujud sahwi, tahukah kita, kadakah lawan sebabnya umpati sujud sahwi. Nah, karena terkadang sesuatu nang timbul di hati imam kita kada tahu ya, kalau napa nang kira-kira ditinggal sidin, atau misalnya itu tinggal salah satu rukun ab'adkah atau sebahagian dari rukun ab'adkah. Karena yang kayak itu ya, meninggal rukun ab'ad ini walaupun sepanggal meninggalnya tetap sujud sahwi. Kita tadi tahiyat awal dah Pak, sunnah ab'ad kalah. Nah, lalu misalnya tertinggal sehuruf asyhadu an la ilaha illallah, alhamdulillah, at-tahiyya lillah, tuhnya ditinggal, jarang peng inilah, anggap dia kayak itu tah. Alah, pokoknya walaupun sahuruf tertinggal maka sunnah sujud. Dan ini di antara perkara nang samar kada tahu kita, karena imam begemet sidin membaca. Nah maksudnya seandainya imam sujud, pat jo sujud. Itu amunnya kada, kita batal sembahyang kita, batal sembahyang. Kenapa? Ini di antara sunnah nang buruk menyalahi imam. Nah. Dan tadi kaidahnya adalah kelupaan makmum ditanggung imam, kelupaan imam ditanggung bersama. Nah itu diingatkan, kelupaan makmum ditanggung imam, kelupaan imam ditanggung bersama. Sehingga kalau seandainya imamnya lupa dan nampak lawan kita, ya lalu si imam tadi apa kada sujud sahwi, maka kita yang disunahkan sujud sahwi. Amunnya seandainya masbuk Pak, nah itu. Nah ini masalah sujud sahwi ini gitu Bang, panjang lah. Seandainya masbuk Bang, imam tadi sudah sujud sahwi, umpat kita sudah lawan imam. Nah kita nang ketinggalan gini Bang, sunnah kah pulang sujud sahwi kadakah? Ujar ulama sunnah sujud sahwi, karena sujud sahwi nang pertama tadi kita bukan pada tempatnya. Kita bebayam umpati imam bener ya, jadi umpat sujud, tetapi tempat sujud sahwi kita ketika kita sebelum salam, sedangkan kita nambah sarakaat lagi. Jadi karena pas waktu kita hendak salam hanya kita sujud sahwi, dan tadi kelupaan imam ditanggung bersama. Jasa buting lagi. Nah ayo situ landong stumat buting lagi nyamunnya tanggung tuh ada nyaman. Nah, lamun seandainya telah kita jadi imam kada ingat tahiyat awal atau kada ingat kunut, lalu kita sudah masuk ke rukun setelahnya, sudah tegak berdiri, ya kah? Ini kondisi nang kayak ini imam lawan makmum harus alim. Nang imam lamun sudah naik ke rakaat ketiga, biar salanggaran bekuciak subhanallah jangan bubulik, itu sesat tuh berarti. Yang kan belajar si makmum juga pulang, amun seandainya imam sudah pas sudah naik ke rakaat ketiga langsung umpati
Jangan tahan-tahan. Ya kenapa? Karena si imam amunnya sudah tegak berdiri, atau tadi meninggalkan kunut sudah sujud, sidin sudah masuk kepada rukun. Lamun sidin babulik pulang masa meninggalkan rukun demi sunnah kada kawan. Kada mau minta jakanya rukun ke rukun kada apa-apa. Ini dari rukun meninggalkan rukun ke sunnah. Nah, karena itu kondisi walaupun jarang terjadi tapi akan terjadi dan pasti terjadi. Manusia ya nih, ya kadang nang umuran anu bang, ya kah? Muntabih bang, kadang umuran nang jaga bang. Jadi, nah amunnya terjadi nang kayak itu, lamun kita melihat imamnya masih di perjalanan boleh aja subhanallah, imam boleh aja bubulik. Tapi amunnya sudah tegak, sidin jangan di subhanallahi lagi. Kalau pindah imamnya tadi, nah goyah kapal, ya, melihat orang selanggaran subhanallah, nah itu perlu dipahami. Bapang jar sunnahkah? Amunnya bebulik pang minta amunnya sebelum tambah pulang saya. Amunnya sebelum sidin berdiri bang jar bebulik sidin ya. Ini tadi kan amunnya sudah berdiri kan boleh lagi bebulik. Mun sebelum berdiri bang. Nah, itihe lamun seandainya sidin belum sampai kepada had rukuk, kepada batas rukuk, ya kah? Maka sidin kada perlu sujud sahwi. Tapi kalau seandainya sudah limpat pada had rukuk, maka apabila sidin bebulik sunnah sujud sahwi. Ulah, ini misalnya kayak itu imam, ya kah? Ini hendak tahiyat awal kalau minta saling sen kedingat, nah ya, Allah, subhanallah aja. Nah ini imam berpikir bapak aku deh, nah aja minta Allah aja. Ini kada sampai hat rukuk lagi, bebulik sih den. Nah lamun bebulik, kada sunnah sujud sahwi. Tapi munnya minta, nah ya. Allah, nah kayak ini sudah, nah kayak ini subhanallah aja. Bebulik sih apa? Bebulik si imam minta sunnah kena sujud sahwi. Kenapa? Karena sidin pas waktu bebulik sudah parak bana lawan berdiri, sudah lewat had rukuk. Itu tah. Nah itu sama aja lawan apa? Lawan kunut. Lamun misalnya masih gitu nah. Ya kan tidak Allah subhanallah ya. Nah apa nih bolehkah? Boleh. Bapak kena sunnah sujud sahwi kada sunnah. Tetapi kalau sudah parak bana lawan sujud ada men subhanallahi bebulik imam sunnah kena sujud sahwi. Nah itu jutah ini menyembuhnya sujud sahwi ini panjang benar sebenarnya, pembahasan yang panjang. Cuma itu keringkasannya insyaallah cukup lah. Allah subhanahu wa ta'ala Al-Fatihah. وصلي وسلم على سيدنا محمد وعصمه اجمعين. ربنا انفعنا بما علمتنا رب العالمين الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقهنا وقرابتنا في دين وقتنا وذكر الله ولنا كلك واجعلنا من يسار وغفر الله فلتفضل وليا سيرا وتجعلنا والخلق فبرك وصلى حسن الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.